Komwi mahmahs Kohnwa, kapakapki, kakaisek wawai kas. Ia me William Sasi, Masina Kudele Sasi. Udain Simas Koso, Medikana. Madiren Mar, Limpopo, Nagasaki. Sipwelpi wehi nan souwas me ese kanpin kaping, komwi ong kakan kulkul kis. Nan sipwilahs doadoahk, ese kaisek kansen, nan sipwilahs. Sini nan kaping. Udain Simas Koso, sipwelpi wehi nan souwas me. Sermon wehi. Es Pahpa, Pahpa Sisko, karanih Sirina, Lamar nah pehmw. Komwi pwekadahr ansou pwulopene ira. Ansou onik me ira sien dehn medek. Ansou onik me ira sien sisipilahra pwarpwar. Ira en semseman. Se peki komwi en kihong ira koapworopwor. Ira en kanengamah, pwe ira en kak en ahneki omwi marain ansou koaros. Se koapworopworki pwe komwi me soangen. Sewese kis onik, sen kak en ahneki lamalampas, ahneki mohngiong, pwe sen kak en koapworopworki komwi, de mweidwei me onik rehmwi. Komwi de pasehng, de pepwonik me pasehng, de pepes me ngehi weliandi kis onik en sansal de peki en mwaren Kaun, kalahngan Sises Krais. Amen. Kalahngan, kalahngan. pwuroma Wilisosi Rano. De Beasley, pwihn siluh me pokon reh mwahs rahn. Lihpingila deke, lihpingila pwulo me pahn masalanihr de lihpingila pwulo me mwalok soke. Pwe kisehn en Kauno kapai, pwe emen kisakisehkin komwa, dahme me sansal. Christ ramen kalahngan, sohp kain. Kalahngan, kalahngan me komwa sohn, pwihn me sasi ata pwe lasi na sasi, me pas pwe reh Baptist School, Doctor Martin. Ih me ieu me sakwarata ngehi pwe sasi en onek sawaskihda last name me manaman. Sasi en Kolonia. Ala last kei, komwa ma ngehi pwe sasi en